Делахь саций цхьа хӀара ду аьлла вид яц, цхьа ца волу цхьа. Цхьа нормально йо, но цхьа къаьхьа де дац кхо. Но Ӏийса кортам дӀабаьхьна. Слушай, Авито чу кхосса вид ма я, муй. Я, welcome to. Run the track! You got to. Дика мел деш хӀокху чу? Марша догӀийла. Автошкола «Автодом» ю? Дера, е ма ю. ХӀо сан кӀантана аша цхьаъ ца дахь, хӀокху со просто хала куьнах, хӀокху тӀаьхьа шин кӀирнахь 60 машен юхайна кхо. А ты, отец? 60 машен? Дера юхайна. А вообще переживать хӀунда до? Миллиардер вац хьо? Миллиардер вара-кх ши кӀира хьалха. ХӀинца миллионер ву. ХӀара хьалха иштта дӀадоьдахь, тысячанер хир ву. Хезал са ваша, хьо хьайн отец хиларе терра строгий ву, цундела придираться деш ву цу кӀантана. Нийса боху, суна хета иштта. Цундела вай проверка йийр ю, симуляторна тӀедоьлла вай. Проблема яц. Гуш ву, молодец, хаза шен ремень дӀатесна. Вот. ДӀавеллий шу тӀехьа? А, дӀавеллина, всё, хьаяйт. А, ва, ва, дӀакхаьчча. Хьаяйт, хьаяйт, всё, выходи, выходи. Ситуация сложная, но переживать ма де, исправим. Хьайицал хьайн кӀентан данныш. Кантаев. Ух, ничего себе. Хаза-м ю хӀара глобус. Хьажал, хӀара хӀокху мелла сиха дӀадерзар ваших интересах ду. Нийса ду. Кхана дуьйна занятеш дӀайолор ю вай. О, Ася, хӀара де резас айса лазийначунна дӀаяхьа. Короче, тахана дӀайоло вай. Эй, форсаж, хьавела кхуза! Ассаламу алайкум. Ва алайкум ассалам. Омар КВН? Ей, брат, мо! Я кеп магин сразу вайзи сона, ца кхуша дуай, да ца бо. Алейла, Омар, ма чӀогӀа реклама езар вай. Ца проблема яц, реклама яц. Ассаламу алайкум. Ва алайкум ассалам. Проснись, родная, олуш, салют. Ха? ХӀара юха цунна наб ца кхетахь, са бехк бац. Мегар ду. Алей, Омар, цхьа да воху вац кху чу. Ваша! ХӀун бо? И тю, тю, олуш, салют, чи вай. Давай, и тю, тю, цхьана дия хир ю, вайга, рау, бау, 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 би яц. Алло, мегар ю. Гуш ду кхунна, Омар, товар дӀадоьдуш да, да. О, всё, приготовил. Ассаламу алайкум. Ва алайкум ассалам. Борш вала, тӀе вол олуш, салют, ти вайга. Ух ты. Хьан вол хьаэца дияца лаьцна? Эц, вайла. Хьаэца, хьан вол? Вайла. Хьаэца. Яккха, Омар, реклама. Давай, хьо со кхоллаш ву. Сабар де. Буквально а 2 секунды чу кхица оьшур, Омар. Реклама, проблема яц. ТӀаккха яккха. Давай, тӀаккха яккха. Сабар де, ваня, давай, реклама. Хьадерзал, эй, ма яккха кхуза, ма. Салют, я ца салют, я тхо реклама яш, ну сабар де. Салют, салют. Цара, каде ма ду. Сабар де, дер цара. Мел чӀогӀа ю ала? Салам алейкум. Ва алейкум салам. Нежданчик, салют, ты. Йолуш ю. Гайо, ролик хӀинца выложить ца йина нах уже чу оьхуш бу. Со вообще хьо тӀаьхьа кхуьуш вац хьуна, со ваша. Дика яра, Омар. Со тӀаьхьа кхуьуш вац хьуна. Роза, са ма гатде, ситуация под контролем ю, со хьо шу масана. Да дика хила, Роза. Сан ши булка бепиг ло. А, хӀун до шин булка бепиг, а? Хьуна цхьа булка тӀера ма ю. Цхьанна собираться деш дац чу, котельный чохь дӀа а, схьа а. Дац, тхо-м цхьанна собираться, просто йоккха семья ю сан. Хьош хила, я смотрю на тебя. Дерриг дала деци, цхьа шиш шовда мо. А, хӀун до шовда, а? Фольга-м ца деза хьуна? Зубочистка еза хьуна? Бульбулятор гӀаш бац, хьо ма уьш мац? Да валан просто хьагвеллера со. Хьагвелла хир ву, сенна са хилла дальше йиттан. Роза! Хьалой, къаьркъа! Эй! Леча, хьо вац? Роза, дӀало цуьнга къаьркъа, хьан волай, хьо мича леш ву? Хьан вон ситуация под контролем, а? Не хватит. Ща послушаешь мой первый сингл. Да, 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 да.